Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ernumanarpoq uggornarlunilu. Ilulissani qaleralinniaq Halibut Greenlandimi pisortaq Naalakkersuisut Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu sinerissap qanittuani ukiup tullianut qaleralittassiinermini umiatsiaaqqanut qaammatikkaartunut pisassiisarnertik atorunnaarsimmassuk taama qisuariarput. Qaammatikkaartumimmi pisassanik paggatassiisarneq unissaaq taarsiullugulu ukiumoortumik pisassiisoqartalissalluni. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut ukiuni kingullerni qaammatikkaartumik paggatassaannik qaleralittassineqartarput. Aappaagumulli atorunnaassasoq Naalakkersuisut aalajangerput. Tamanna isumaqarpoq umiatsiaaqqat 6 meterimit naannerusut qalerallit 4252 tonsit pisariniarlugit aappaagu ukioq tamaat paggatissagaat. Tassa ernumanarpoq qaammatikkaartut atorunnaarsinneqarniarmat. Uggornarpoq taanna siunnerfigineqarsimammat. Maannakkummi qaammatikkaartumik qaleralittassinneqartaraluarput. Qaammatikkaartumik atillugu ingerlaartatta decembarip angutersuutaani iluartaraluaqigaangat inuullualu aalisarutaartut. Kingullermi Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortunut 2013-imi ukiumoortumik pisassiisoqarpoq. Tamannalu puigorneqarsimanngilaq. Juulimi ulikkaallaatta qaamavara kuulinnaanut iluamik aalisaqqinnata. Ulikkakiasuli kinguaattoorneq. Taavalu misigisaqaqqissaanata uanga neriuutigaluarpara. Aamma tunisassiortut pisassat nungujaarnerat eqqaamavaat. 13-imi tunisassiassaarukkatta angallatinninngaanniit pilersorneqarpugut. Eqqoriarneqarsinnaavoq ukiut tullermik taamaalissasoq. 2013-imi pisassat nungummata annikitsumik pisasseeqqittoqarpoq. Aappaagulu pisasseeqqittoqassanngitsoq Naalakkersuisut maanna aalajangerput. Aalisartunullu kingulipiloqarnissaa qaleralinniap ilimagilereerpaa. Aasarissuuttortoq nungutsigissaaq qularnanngilaq umiatsiaararsortorpassuit aamma aasarissinnaanani katersuuffiusarnermut Ilulissat. Kipiluttunassaqaaq aasarissinnaanngortoq unitsitaallaatituulinnaa uningalissarsuaq taanna ernumanarpoq. Aalisartunuinnaanngitsorli ernumanerpiuvoq. Tunisassiorfimmi ukioq sulinaanngitsoq qaleralinnik tunisassiornikillissaguni sulisunik sulititsiinnarsinnaassanngilaq. Tamannalu suliffeqarfimmuinnaq eqquinerlunnani aamma sulisunut aalajaatsunut kingunipiloqarsinnaasoq pisortaq naliliivoq. Taanna arlalitsigut unammillernassaaq sulisoqarniarneq aamma eqqarsaatigalugu sulisut ataavartumik sulitissinnaasaraluagut sulisinnaajunnaassammata. Taavalu taakkua sulisorisagut aalajaattut pikkorissut suliffeqarfinnut allanut nooralissallutik. Qaleralittassat ukiup sinneranut naammakkunnaariartortutut nalilerneqarpata aggustip qaammataaniit pisassat sinneruttut qaammatikkaartumik agguaanneqarsinnaassasut aalisarnermut naalakkersuisoqarfikallappoq. Qeqertarsuup Tunuani aappaagu qaleralittassat angallatinut 6 meterinik takinerusunut angallatinullu 6 meterinit naannerusunut katillugit 9100 tonsiupput. Ukiumoortumik pisassiisalernikkut allaffissornerujussuaq naalakkersuinikkullu sulineq pisariinnerulersinniarneqassasoq aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede nassuiaavoq. Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortut ukiuni kingullerni qaammatikkaartumik paggatassaannik qaleralittassinneqartarput. Aappaagumiilli atorunnaassasoq Naalakkersuisut aalajangerput. Tamannalu aalisartumit tunisassiorfimmiillu Ilulissaneersunit ippassaq Qanoruumi ernumagineqartoq tusarparput. Aalisarnermullu naalakkersuisup ukiumoortumik pisassiisalerneq ullumi nassuiarpaa. Tunngavippiarivaa allaffissornermik annertoorujussuarmik pilersitsigami. Taavalu aamma naalakkersuinikkut immikkut sulisaqattaarnerit annertuut ingerlanneqarlutik. Naak aalisartup eqqissillutik juullip tungaanut aalisarnertik iluarigaluaraa naalakkersuisoq allaanerusumik isumaqarpoq. Qaammatikkaartumik pisassiisarnerit politikkikkut isummerfiginikuuakka sukkavallaamik aalisarnermik pilersitseqatarsinnaanerat taavalu aamma eqqissilluni aalisarsinnaanerigaluamik pinngitsoortitsinermi annertuumik malitseqarsinnaanerat periarfissagissaartoq. Taamaammat una misiliineq iluatsivinngitsutut aammalu qaammammiit qaammammut nuussisaqattaarnermut annertuumik ingerlatsiviusutut misilittagaqarfigineqalereermat allannguisariaqarneq pisariaqalersimavoq. Kingullermik Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsortunut 2013-imi ukiumoortumik pisassiisoqarpoq. Tamatuma kingorna qaammatikkaartumik pisassiisoqartarluni. Ukiumoortumillu pisassiineq kingulleq aalisartut misillerfigisimavaat. Juulimi umiatsiaat qaammavat ukiulinnaanut iluamik aalisaqqinnata. Ukiassuli kinguaattoorneq. Taamalu misigisaqaqqissaanata uanga neriuutigaluarpara. Aalisarnermullu naalakkersuisoq ukiumoortumik pisassiinissaq pillugu aalisartunut ima nassuiaavoq. Qanorluunniit pisasseeriaatikkut killilersuillutalu karseeqqat amerlatigisut pilersikkaluaratsigit aalisagaqassutsimut pisassiineq tunngavigineqartoq. Aalisartut amerlassisaannut naammanngilaq. Taamaattumik naalakkersuisup aalisartut ukiumi nutaami isumasioqatigiinnissanut peqataanissaannik kaammattuuteqarfigai. Piujuartitsineq toqqammavigineqartoq anguniarneqassappat. Aalisartut isummersoqataasariaqarput inuiaqatigiillu sinneri aamma isummersoqataasariaqarput pingaartumillu aamma tunitsiviit tamarmik niuernermut sunniutaasinnaasunik aaqqiissutissanillu suleqataasariaqarput. Taamaammat ernumaneq taanna paasilluarsinnaavara, ukiuni arlalinni atuuppoq, nutaaginngilaq. Taamaammat aaqqissuusseqqinnissaq taanna nutaaq alloriarfiginiagassarput kaammattuutigiinnassavara peqataaffigineqarluaqqullugu. 2013-imi sulli pisoqassappat aasamut qaleralittassat tamakkerneqarlutik naalakkersuisut pisasseeqqittoqassanngitsoq maanna aalajangerlutik nalunaaruteqareerput. Juulimimi pisassat nungulersutut isikkoqarpata qaammatikkaartumik aggustimiit aqunneqaqqilernissaat aamma periarfissaavoq. Taakkuli ilumut atuutsiinnarneqassanersut aasamut aalajangiunneqassasoq Aqqaluaq B. Egedep nassuiaatigaa. Inuussutissarsiut tunitsiviit pitsaasumik ingerlallit taava aalisarnerup ukiut qeqqata missaanni qanoq inissisimanera takoriarlugu isummerfissat tassani sammineqarumaarput. Aalisarneq pillugu ukiumi nutaami, tassa januaarimi, marloriarluni isumasioqatigiittoqassaaq. Taakkunani ilaatigut sinerissap qanittuani aalisarneq oqaluussineqartussanut ilaassalluni. Nuummi januaarip 13-ianni Ilulissanilu 19-ianni isumasioqatigiittoqassaaq. Coronavirusip tuniluunnissaanut matu qiversillugu ammarneqarpoq. Nuummimi coronavirusi tuniluutileruttortoq misissuivik juullip nalliuttuini ukiutoqqami ukiortaamilu matoqqassammat. Angalanermi decembarip 25-aniit januaarip pingajuata tungaanut tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqartoqartariaqanngilaq. Tamannalu Siumumiit sakkortuumik uparuarpaat. Nuummiit angalaniartut akiuussuserneqarsimanngitsut misissortillutik tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqarnissaat piumasaqaataavoq. Piumasaqaalli taanna juullikkunniit ukiortaap tungaanut atorunnaarallassaaq. Ernumanarpoq ila, isorliunerusuni aammalu sumiiffinni peqqinnissaqarfimmi imaaliallaannaq orniguffiusinnaanngitsunik siaruaanissaq taanna isumakulunnertorujussuuvoq. Juullikkunni angalasut tunillaassuinissaat decembarip qiteqqunnerani Naalakkersuisut ilimasaarutigereeraat annerusumik killilersuutit sukaterneqanngillat. Taamaallaat tuniluuffiusuni immikkut ittumik killilersuisoqarpoq. Misissuiviulli matoqqanissaa akiuussuserneqarsimanngitsunut eqquissaaq. Illuatungaatigullu ullut 14-it mattussimanissaannut inuit piumaffigineqarlutik ila. Taakku imminut aamma ataqatigiinngilluinnaqqissaarput ila sumiiffinnut juulliaruit immaqaluunniit ilaquttat orninniaruk sumi iluaqutaassavat ullut 14 mattussimasissaaguit. Killilersuutillu maanna atuuttut eqqarsaatigilluarneqaqqaarsimanissaat Vivian Motzfeldtip kissaatigigaluarpaa. Ataqatigiinnerusumik aammalu inuiaqatigiittut illersuisoqatigiiffiunerusumik peqqussutit takorusunnarput. Misissuiviup matoqqatinneqarnissaa peqqinnissaqarfimmi juullikkunni sulisoqarniarnermut tunngassuteqartoq peqqinnissamut naalakkersuisoq KNR-imut ippassaq nassuiaavoq. Juullikkunni peqqinnissaqarfik nalinginnaasumik sulisui ikilisarput. Taamaattumik nukiit peqqinnissaqarfimmut napparsimanut atorniarlugit taamatut matuisagallarnissamut aalajangernikuuvugut. Nunattalu isorartunera peqqinnissaqarfimmilu sulisut amigaataanerat angalalernermi tunillatsisimannginnermut uppernarsaatip piumasaqaataajunnaarallartinneqarneranut aamma peqqutaanerarpaa. Iliuusissaq pitsaanerpaarpaarpaaq illoqarfinni tamanitsitsissorneqarsinnaasuugaanni taavalu A-148 iluanni akisussaassinnaalluni. Kisianni tassa nunarput ima isorartutigitillugu peqqinnissaqarfimmullu sulisussaaleqinerit aamma atuutsillugit. Nalunaarut una nuna tamakkerlugu atuuttortoq taamatut aalajangernikuuarput innuttaasut suli angalasinnaatillugit. Killilersuutit atuuttut corona nunatsinnut.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Nuuk Sisimiullu nutaanik eqqakkanik ikuallaavittaartussanngorput. Ukumi assit tununni takusinnaasasi tassa ikuallaaviit assigiit Nuummi Sisimiunilu 2023-mi 2024-milu piareerissapput. Tamanna piviusunngorsinnaalerpoq eqqaassalerinermut ingerlatseqatigiiffiup Isaani A/S-ip Grønlandsbanken aamma Bank Nordik tamarmik immikkut 125 millioner koruuninik taarsiassarsinissaanik isumaqatigiissusiorfinerata kingorna. Et fælles kommunalt selskab fra bunden af. Isaani A/S-ip pisortaa nuannaarutissaqarluarpoq. Ja, det er jo en fantastisk julegave, og det Juullimut tunissutisilluartugut oqaatigineqarsinnaavoq. Nuummimi Sisimiunilu eqqakkanik ikuallaaviit qanganitsertut nutaarsuarnik taarserneqartussanngorput. Pisoqqammi ullutsinnut tulluukkunnaarsimapput. Det er gamle anlæg, det er en teknologi. Nutaanngilipput teknologiimi ukiunik 25-nik 30-nillu pisoqaassusilik atorlugu sanaajugamik. Aningaaseriviillu marluk aningaasanik taarsigassarsititsinissaanik isumaqatigiissuteqarfiginerisigut ikuallaaviit assigiit ukua sananeqartussanngorput. Ullutsinnilu piumasaqaatinut naleqqulluartuupput assersuutigalugu. Den røg, som der vil komme ud af den nye skorsten. Pujoq aniasoq silaannartut ulluinnarni najuussukkatsituulli minguitsigissaaq, taamaattumik siuariarnerujussuuvoq. Ikuallaavinnumi maanna atorneqartunut sanilliullugu pujoq aniasoq minnerpaamik 40-riaammik pitsaanerusumik minguiarneqarsinnaalissaaq. Aammali ikuallaaviit tigoorarsinnaasaat annertusissapput, taamaalilluni nunarput tamakkerlugu eqqakkanik tigooraasoqarsinnaalissalluni. Tigooraasinnaanerlu pisortap ima nassuiarpai. De to nye anlæg, de er lige store, de er tre. Ikuallaavissat assigeeqqissaarput, tamarmik nunaaquttap akunneranut ataatsimut 2,5 tonsi ikuallassinnaassavaat, tamannalu ikuallaaviit Kalaallit Nunaanni annersaata Nuummiittup ikuallassinnaasaaniit annertuneroqaaq. Nuummimi ikuallaavik nunaaquttap akunneranut ataatsimut 1,6 tonsimik maanna ikuallaasinnaavoq. Taamaattumik ikuallaasinnaaneq 70 procentimik annertunerulissaaq. Ikuallaaviilli nutaanngitsunut sanilliullugit mingutsitsinnginnerugaluartut innuttaasut ataasiakkaat eqqaariaatsitsinnut allannguingaarnavianngillat. Vi vil måske gå ind og sige, det vil være rigtig godt, hvis de lige Immaqa uagut oqarsinnaavugut puiaasat savimernillu eqqakkanit immikkoortinneqarsinnaappata pitsaassasoq, tamatumali saniatigut allamik allaanerussuteqarnavianngilaq. Nuummi ikuallaavittaassaq maani ikuallaaviusup nalaaniissaaq, Sisimiunilu ikuallaavissaq aamma maani ikuallaaviusup ungasinngisaaniissalluni. Nuummiittussaq, Nuummeersuniinnaq eqqakkanik isaasalerlugu pilersorneqassaaq, Sisimiuniittorli nunarput tamakkerlugu tigooraasinnassalluni. Nuuk er blevet så, som by er blevet så stor, så det Nuuk ima allitigaaq ikuallaavissaq Nuumminngaanneersuinnarnit atorneqassagunarluni, Sisimiuniittorli Kalaallit Nunaat tamakkerlugu eqqakkanik tigoraasinnaassaaq. Ikuallaavissat katillugit 450 millioner koruuninik akeqassapput, Namminersorlutik Oqartussat kommunillu 100 millioner koruuninik aningaasaleereernikuupput, maannalu tassa aningaaseriviit aamma aningaasaliisussanngorlutik. Naak ikuallaavinnik nutaanik sananissamik pilersaaruteqarneq nutaajunngikkaluartoq piviusunngortinneqartussanngorneri eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffimmit nuannaarutigaat. Når nu vi kan, og ligesom, det har været en vision, som jeg plejer at sige. Takorluugaannaanikuupput maannali aningaasalersornissaat inissimmat sananeqartussanngorput qaqugulu piariissanersut ullulerneqarsimalerluni. Eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffik 2019-imi pilersinneqarpoq. Suliffeqarfik pilersinneqarmat kommuninit tamanit taperserneqarpoq. Avannaatali Kommunia kingorna peqataajunnaarluni. Eqqakkanilli passussinermi ajornartorsiuteqartoqalerpoq. Taamaattumik Isaani A/S-imut peqataaleqqinnissaq kommunimit aamma kissaatigineqalerpoq. Tusartuarparput sukkut peqqinnanngitsuusut, sukkutorpallaarnaveersaassasugullu. Ilisimatuussutsikkulli misissuinerit nutaat takutippaat kalaallit 2 procentiisa 3 procentiisalu missaanniittut immikkuullarissumik sananeqaateqartut, taamaammallu taakkununnga sukkut peqqinnartuusut. Sisimiuni innuttaasut aqqusinermi naapitatta tamanna tusaramikkut tupaallaatigaat, meeqqallu ilaasa sukkoq inuit ilaannut peqqinnarsinnaasoq tusaraluarlugu suli sukkutornaveersaarusupput. Mamakujuit makku tamatta mamarissajunnarsigigut qularnanngilaq. Ja, sukkutortorujussuuvoq uanga, mamakujuttortorujussuuvoq. Uagutsiniittoqaraangat mamakujuttunik, en, to, tre. Kisianni ingasaannagu. Immannguaq mamakujuttutortarpunga. Peqqinnanngitsuusullu tusartuarpagut ukumi meeqqat sukkut pillugit oqaaqqissaarneqartarput. Mamakujuttutorpallaartassanngitsugut. Peqqinnanngitsuusut oqaaqqissaarneqartaraluartugut sukkutorpallaannginnissarpullu innersuussutigineqartaraluartoq ilisimatuussutsikkut misissuinerit nutaat takutippaat kalaallit 2-3 procentii sukkunik sapigaqartut sukkutortaraluarlutilluunniit peqqissuusut. Sukkunik sapigaqartut sukkutoraluarlutilluunniit tuattuusartut uummatillu taqaatigut milittoortartut ikinnerusut. Sukkut kalaallit ilaannut peqqinnarsinnaasut tusarlugit. Tupaallaqaanga. Eqqartorneqartuartarmat soorlu sukkut peqqinnanngitsoq. Suutaanerpallaat, mamakujuttoqarpallaat. Misissuinerit ilaatigut aamma takutippaat kalaallit meerartaasa ilaat sukkutorsimatillutik naarlunneq misigisaraat. Tamanna Ivalup ilisarisinnaanerarpaa. Unnukkut sininnialeraangama naakkaannerulertarpoq. Sartitoraangama. Sukkut inuit ilaannut peqqinnarsinnaanerat misissuinikkut paasineqarmat uummatip taqarsuaatigut milittoortarnerit pualavallaarnerillu pinngitsoortikkumallugit nakorsaatinik pilersitsisoqarsinnaanersoq misissuisoqassasoq TV 2-p nutaarsiassaqartitsiviani allaaserineqarpoq. Iluaqutaassagunami ajunngilaq. Ivalup Melindallu sukkoq inuit ilaannut peqqinnarsinnaasoq tusarlugu mamakujuttutornerulissanersut aperaakka. Naa. Sooq? Peqqinnannginnamik. Ututitsisarami kigutinut. Innalinnginnitsinni kisianni unitsittarpagut imaattoq qanormaa. Sininnaviilertooqinagatta pilugasertitsisaramik. Københavns Universitetip, Syddansk Universitetip allallu misissuisut nunatsinni oqartussat suleqatigalugit misissuineranni kalaallit 6551 peqataapput. Kalaaliminerniarfimmi Qaqortumiittumi kalaaliminersiniaruit plastikkimik poortorneqartarunnaassapput. Pappiliat migutitsinngitsut poortuutissat atorneqalermata. Aalisagarsiniaraanni puisip neqisiniaraanniluunniit juullimi poortugarsiassatut poortorneqassaaq. Kalaaliminerniarfimmimi ukiumut plastikki atorneqartaqimmat mingutsitsimmatalu mingutsitsineq matumani akiorniarneqarpoq. Una poortuutissaaq ortut titarneqarsinnaanera. Qaqortumi Kalaaliminerniarfimmi puisip neqisiniaraani ima poortorneqassaaq. Imaluunniit aalisagarsiniaraani aamma taamak poortorneqassalluni. Poortugarsiassamut tunissutissamullu assinguneruvoq. Inuunitsinni nuannernerpaamik tunitileraangatta taanna poortoreriaaseq atuinassavarput. Allamik naamik. Qaqortumi Kalaaliminerniarfik aalisartut piniartullu suleqatigalugit Innovation South Greenlandimit ingerlanneqarpoq. Kalaaliminerit plastikkimik puussialerneqartarallarmata puussiat qanoq amerlatigisut atorneqartarnersut kisitsisaatigineqanngikkaluartoq plastikkerpassuit atorneqartarsimapput. Plastikkilu piniagassanut aalisakkanullu aamma mingutsitsimmat plastikkimik mingutsitsinnginnerularnissaq anguniarneqarpoq. Plastikkimik taarsiullugu pappiliaq plastikkiisoq. Akuersaasumik tunineqartoq nunarsuatsinni. Takorluuinnarsinnaavarput Europamut atugaasorujussuuvoq. Qaqortumilu Kalaaliminerniarfimmut pisiniartartut una plastikkimut taarsiullugu kalaaliminernup naleqqussagaq puussiatut atorsinnaasoq aamma pisiarisinnaavaat. Taava puussara anneraminiuvoq kisianni iluani aluminium. Aamma pitarneqarsinnaanngilaq, tikka aniasinnaanngilaq una matussagaagami. Eqqiarneqarsinnaavoq, salinneqarsinnaavoq, erserneqarsinnaavoq. Kalaaliminerniarfimmilu nioqquteqartartut ilaat soorlu savaatillit plastikkimik silaannarneqarsimasumik tuniniaasinnaanerat suli unitsinneqarsimanngilaq. Taava uku isiginnaarneqassapput, savaatillit imaluunniit aalisartuaqqat imminnut poortukkartik, isumaga atuinerlugu atorparput soorlu takoreerparput aamma aajuku vakuummernikut. Isumannaatsumik qeritittariaannaat, tigeriaannaat akiikisumik naqikkaanni tassa. Ai, takanna. Qaqortup Kalaaliminerniarfiani poortueriaaseq nutaaq sapaatip akunnerata uuma siuliani atorneqalersoq assigiinngitsunik isummersorfigineqarnera pisiniartitsisup maluginiarneqarpaa. Nuannaartornit amerlanerulaarput naammagittaalliortut ikinnerulaarput pissutigalugu akeqarami. Allatulli puussiaa una naleqarpoq. Akeqanngilluinnarpoq taanna niuernermik atugassaavoq. Pisileraanni neqeroorutaavoq uuminnga poorneqassasoq akeqanngilaq. Taamaallaat kiilornissara. Taamak aaqqissuussineq ataasiinnarmik siunertaqarpoq. Mingutsitsinnginnerulerneq puussianik imaluunniit plastikkujunnik. Taavalu naggasiutissatsinnut silamut tunngasumut saaginnariarta. Juullilersorsuugaluartoq sila kiattaqattaarpoq. Assersuutigalugu Qaanaami Issisiut agguaqatigiissillugu minus 20,1-imiittaraluartoq 8,3-nik kiattoq DMI-miit nalunaarsorneqarpoq. Nuummi aamma ulluni kingullerni kiappoq. Marlunngormammi ullaakkut qulinngortoq 12,6-inik kiappoq. Silallu juullerpalaarpallaannginnera issaasannera innuttaasut ariutsimanngilaat. Nuuk ullaap tungaani. Kiak. Kiak pisorfigalugu kiattorujussuuvoq. Uppernalerunarpugut. Nuulli ippassaq kianneruvoq 12,6-inimmi kiattoq ippassaq nalunaarsorneqarpoq. Ippassaq kiassuaq kiattorujorujorujussuuvoq pisorfigalugu ukiorsiuteqartariaqanngilagut ippassaq. Kiaqaaq. Taamaalinerani ippinngiatorneqaaq soorlu massakkut kavaajaqartussaagaluarlunga Issusuumi kavaajaaraanneqarpunga pisiniarama. Kiaqattaarneranilumi silami qiviagaq tamarmi qaserujuttuinnaavoq. Eqqumiitsorujussuuvoq unnuakkut taarsuaq, aputeqanngitsoq. Aamma Kristiaap annermik meeqqat pillugit aputeqarnissaa kissaatigigaluarpaa. Erngutaqqiutikkalu nuannaarlutik juullernissaanut pikisut aamma apummik maqaasisaqassagunarput. Illoqarfiit pingaarnersaanni ukiup imaalinerani nalinginnaasumik agguaqatigiissillugu 5,3-nik issittaraluarpoq. Kiannerali silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik pissuteqanngitsoq DMI-mi silasiortoq Lise Greenbaum KNR-imut nassuiaavoq. Naqitsinertuffiimmi marluk, tassa tuluit qeqertaanniittoq Sermersuarmeersorlu ataatsimoorlutik, silaannaq kiattoq Europap kujasissortaaniit qiterpasissortaaneersorlu nunatta kangimut sineriaanukaateriarlugu kitaata sineriaanut ingerlaartippaat. Nuummi decembarimi siorna aatsaat taama kiatsigisoq nalunaarsorneqarpoq. Decembarimi 27-ani 13,7-inik kiakkami. Rekordiliini taanna Nuuk 12,6-inik kiammat tullersorteqalerpoq. Maannali issaasannera naapitatsinnut ajortuinnarmik kinguneqanngilaq. Pisuffigalugu iluaannarpoq, Nuussuarmiilluunniit Nuummi pisorluni iluaannarpoq. Aappaatigut iluaqutitaqarpoq sulilluni imatut atisalersorpallaarani anisarluni taavalu suliassaq ingerlaterujuinnaavillugit silamikkaluaraniluunniit. Juullimulli ullut marluinnanngormata silap juullerpalaarnerulernissaa juullimut kissaatinut ilaavoq. Apummik qaqortumik assorujussuaq takorusukkaluarpunga juullikkut. Octavialu isumaqataavoq. Aamma meeqqat eqqarsaatigalugit juullerpaluttoq nuannarnerusarpoq. Aamma inuit tamarmik. Silali kiakkaluarpat, issikkaluarpat, aputeqaraluarpat, aputeqanngikkaluarpat, qaseraluarpat, qaqoraluarpalluunniit ataaseq qularnanngilaq. Tassa aqaguagu juullissaaq. Sumiluunniit juulli ataasiuvoq aamma inuiaqatikka tamassi juullimi pilluareeratsigu maani iluatsillunga. Silarlukkaluarpat nuannertuaannaq. Quj. Qujanaq. Ilumummi Nuummi kiannerata saniatigut Kangerlussuarmi 11,5-inik marlunngormat kiattoq DMI-miit nalunaarsorneqarpoq. Kangerlussuaq imaalinerani nalinginnaasumik 15,2-nik issittaraluarpoq. Ittoqqortoormiunittaaq imaalinerani nalinginnaasumik 12-inik issittaraluartoq 4,8-nik kiattoq aamma nalunaarsorneqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, maanngaanniit saqqummiussassavarput, juullisiorluarisi.